Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-39 untuk mengupas kitab Al-Bulghah yang disusun oleh Imam Ibnul Mulaqin yang kita kenal sebagai kitab hadis-hadis hukum, di mana Imam Ibnul Mulaqin rahimahullahu taala himpunkan hadis-hadis di dalam kitab ini dari apa yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dan kita masih tengah mengupas tentang adab-adab hukum hakam berkaitan dengan solat sunat. Atau di dalam ungkapan hadis, di dalam bahasa Arab dia lebih dikenal dengan nama solat nafilah, solat tambahan. Selain dari solat-solat yang fardu, Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi kebaikan ke atas hamba-hambanya dengan Allah Subhanahu wa taala galakkan mereka untuk melakukan solat-solat yang Allah tidak fardukan kepada mereka tetapi memiliki keutamaan yang sangat besar. Dan hadis yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insya Allah hadis yang ke-135 sehingga hadis yang ke-138. Hadis 135, hadis 136, hadis 137, dan hadis 138. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada kitab hadis-hadis hukum, ianya boleh kita jumpai hadisnya mula dari muka surat yang ke-71. Jika tiada buku, saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota untuk hadis-hadis yang kita akan kupas, dan perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahwa hadis-hadisnya adalah sama dengan apa yang ada di dalam buku, tetapi terjemahannya berbeza. Ini karena saya tidak mengambil terjemahan dari yang ada di buku, kita terus terjemahkan dari teks asal yang ada di dalam kitab tersebut. Kita mula akan masuk kepada hadis yang pertama, dan seperti biasa dalam perkongsian kita di dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya dan tidak perlu menunggu akhir pertemuan. Artinya bila-bila masa ada apa sahaja kemusykilan berkaitan dengan hadis-hadis yang tengah kita kupas, sama ada perkataan ataupun hukum hakam ataupun kefahaman yang kita pelajari dari hadis-hadis tersebut, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya dengan menulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau dengan membuka mikrofon dan terus bertanya tentang perkara-perkara yang mahu ditanyakan selagi ia berkaitan dengan topik, berkaitan dengan tajuk yang kita tengah pelajari. Kita akan masuk pada hadis yang pertama. Hadis 135. Hadisnya masih diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Artinya Imam Ibnul Mulaqin mengatakan wa anhu, dan daripadanya juga, wa anhu aidan, dan daripadanya juga, yaitu daripada Abu Hurairah. Ini kerana hadis-hadis sebelumnya atau hadis sebelumnya adalah hadis yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abu Hurairah radhiyallahu an. Wa anhu, dan daripadanya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, annan nabiyya, bahawa sesungguhnya Nabi SAW qal, berkata, bersabda,
Yaqidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum idza huwa nama thalatha uqad. Yaqidu bermaksud mengikat. Yaqidu bermaksud mengikat. Perkataan aqada yaqidu bermaksud mengikat. Ia adalah kata kerja dari beberapa perkataan yang kita biasa jumpai di dalam agama. Ada beberapa perkataan sebagian dah masuk ke dalam bahasa Melayu yang berasal dari kata kerja ini. Di antara apa yang sering kita gunakan adalah perkataan akad. Kita ada perkataan akad, akad nikah, akad jual beli. Perkataan akad adalah perkataan yang memiliki akar perkataan yang sama dengan kata kerja ini, mengikat. Akad nikah, satu perjanjian antara dua orang yang mengikat hubungan antara suami dengan istri. Akad artinya sesuatu yang mengikat. Kemudian kita ada jual beli. Akad antara dua orang yang menyebabkan barang milik A akan berpindah kepemilikannya menjadi milik B dan barang milik B akan berpindah kepemilikannya menjadi milik A. Antara penjual dengan pembeli. Itu pun dinamakan sebagai al-aqd. Akad. Demikian juga di dalam agama kita ada perkara yang kita namakan sebagai aqidah. Aqidah. Ia juga berasal dari akar perkataan yang sama. Aqidah yang kita terjemahkan dengan maksud keyakinan, yang kita terjemahkan dengan maksud keimanan, yang kita terjemahkan dengan maksud kepercayaan. Hakikatnya aqidah adalah apa yang mengikat kita bersama. Agama, syariat, keyakinan yang mengikat kita bersama. Dengan akidah tersebut, kita terikat dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi di dalam hadis ini tentu ia bukan tengah mengupas tentang akad, ia bukan tengah mengupas tentang akidah, tapi ia menggunakan perkataan yang sama untuk maksud asalnya, yaitu mengikat. Nabi SAW bersabda, yaqidu syaitanu, yang bermaksud syaitan mengikat. Syaitan akan mengikat. Ala qafiyati ra'si ahadikum. Ala, ke atas. Ala, ke atas. Qafiyah, belakang. Qafiyah, belakang. Ra'si, kepala. Ahadikum, salah seorang di antara kamu. Qafiyati ra'si ahadikum, belakang kepala salah seorang di antara kamu. Syaitan akan mengikat di atas belakang kepala salah seorang di antara kamu. Idza huwa nama, idza apabila, huwa dia, nama tertidur, salasa uqad, tiga ikatan. Tiga ikatan. Dan jika kita ubah suai susunan dalam terjemahan, maka ia akan menjadi syaitan akan mengikat tiga ikatan di belakang kepala salah seorang daripada kamu apabila dia tidur. Perkataan uqad yang berkongsi akar perkataan dengan perkataan yaqidu yang kita terjemahkan di sini dengan maksud ikatan, atau boleh kita terjemahkan dengan maksud simpul-simpul. Salas uqad, tiga simpul atau tiga ikatan. Dan perkataan uqad ini yang kita jumpai di dalam surah Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Perkataan yang sama, al-uqad, di dalam hadis ini dengan perkataan al-uqad di dalam surah Qul a'udzu birabbil falaq adalah perkataan yang sama. Ia bermaksud ikatan atau simpul. Idza huwa nama, apabila seorang hamba tertidur, syaitan akan mengikat salasa uqad, tiga simpul, tiga ikatan. Kita akan kupas nanti berasaskan kepada apa yang ditulis, diperincikan oleh Imam An-Nawawi, maksud dari syaitan mengikat
3 ikatan di belakang kepala salah seorang di antara kamu apabila dia tidur. Kita baca terlebih dahulu teks hadis ini, dan hadis ini dalam perkongsian ini kita bahagi menjadi 3 bahagian. Idza huwa nama thalatha uqad. Syaitan mengikat 3 ikatan di belakang kepala salah seorang daripada kamu apabila dia tertidur, 3 ikatan. Yadribu kulla uqdah. Dia menepuk setiap ikatan tersebut. Yadribu, dia memukul atau dia menepuk. Kulla uqdah, setiap ikatan. Setiap satu ikatan dari 3 simpul ataupun dari 3 ikatan yang syaitan lakukan ke atas diri seorang hamba sambil membisikkan alaika lailun tawil, yang bermaksud malam masih panjang bagimu. Alaika bermaksud ke atasmu. Lailun bermaksud malam, tawil bermaksud panjang, ke atasmu malam panjang. Tentunya itu bukan susunan dalam bahasa Melayu. Ke atasmu malam panjang. Maka ia kita terjemahkan dengan maksud malam masih panjang bagimu. Malam masih panjang bagimu, syaitan membisikkan setiap kali dia mengikat 3 ikatan tersebut, kemudian syaitan membisikkan dengan mengatakan farqud, maka tidurlah. Kemudian Nabi SAW bersabda, fa inistaiqadh, sekiranya dia terjaga. Fa inistaiqadh, sekiranya dia terjaga. Fa dzakarallaha ta'ala, lalu mengingati Allah Ta'ala, lalu berzikir kepada Allah, lalu dia membaca doa, membaca zikir ketika dia bangun dari tidur, inhallat uqdah, maka akan terurailah 1 ikatan. Fa in tawadda, jika dia berwudu, inhallat uqdah, jika dia berwudu maka terurailah 1 lagi ikatan. Fa in shalla, dan jika dia mendirikan salat, jika dia salat, inhallat uqaduhu kulluha, maka ketiga-3 ikatan yang digunakan oleh syaitan untuk mengikat kepala ataupun belakang kepala seorang hamba, semuanya akan terurai. Semua ikatan tersebut akan terbuka. Fa asbaha nasyitan thayyiban nafsi, maka pada waktu pagi dia akan berada dalam keadaan cergas, dalam keadaan bersemangat, dalam keadaan rajin. Thayyiban nafsi, lagi baik hatinya, lagi baik jiwanya. Rasulullah SAW jelaskan tentang keadaan yang memberikan motivasi setiap pagi kepada setiap orang hamba, setiap orang yang beriman, bangun tidur dengan memulakannya menyebut nama Allah, berzikir kepada Allah, berwudu, dan menunaikan salat. Wa illa, dan sekiranya tidak, dia tidak melakukan apa yang dinasihatkan oleh Rasulullah SAW, tidak bangun dengan mengingat Allah, tidak berwudu, tidak salat, asbaha khabisan nafsi kaslan. Dia akan masuk pada waktu pagi dalam keadaan berjiwa buruk, lagi malas. Hadis ini kita kupas kembali apa yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah pada permulaan hadis tadi. Nabi SAW, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, bersabda, syaitan akan mengikat 3 ikatan di belakang kepala salah seorang daripada kamu. Apabila dia tidur, syaitan menepuk tiap ikatan tersebut sambil membisikkan, malam masih panjang bagimu, maka tidurlah. Berkaitan dengan perkara ini, kita tengok bagaimana Imam An-Nawawi mengupas tentang apa maksud sabda Nabi SAW, syaitan mengikat ala qafiyati ra'si ahadikum idza huwa nama thalatha uqad. Syaitan mengikat di belakang kepala salah seorang di antara kamu apabila dia tertidur 3 simpulan ataupun 3 ikatan. Imam An-Nawawi ketika dia memperincikan perkara ini, dia himpunkan bagi kita tafsiran ataupun syarahan atau pandangan para ulama-ulama terdahulu berkaitan dengan maksud sabda Nabi SAW. Imam An-Nawawi mengatakan, para ulama telah berbeza pandangan mengenai apa
maksud dari sabda Nabi SAW, ikatan-ikatan ini. Apa maksud al-uqad di dalam hadis ini? Apa maksud syaitan mengikat? Adakah syaitan membuat satu tali ataupun 3 tali dan betul-betul mengikatnya pada diri seorang hamba, pada belakang kepala seorang hamba, atau ia adalah satu kiasan untuk makna-makna tertentu? Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan 4 tafsiran berkaitan dengan sabda Nabi SAW di dalam hadis ini, di mana tafsiran yang pertama, beliau mengatakan ada pandangan yang mengatakan, ini pandangan yang pertama, ada yang berpandangan bahwa ia adalah ikatan yang sebenar. Artinya, syaitan benar-benar melakukan perbuatan itu ke atas diri seorang hamba. Kerana syaitan, di antara makhluk yang kita tak dapat melihatnya, maka kita pun tak dapat melihat tali yang digunakan oleh syaitan untuk mengikat belakang kepala seseorang. Tapi ketika Rasulullah SAW menyebutkan perkara itu, maka sebagian ulama melihat dari hadis tersebut bahwa ia adalah perkara yang benar terjadi. Syaitan betul-betul menggunakan tali dan mengikatkannya kepada belakang kepala seorang hamba apabila dia tertidur, dan ia adalah ikatan yang hakiki, ikatan yang sebenar. Imam An-Nawawi memberikan perincian itu dalam arti kata sihir yang dikenakan kepada manusia untuk menghalangnya daripada melakukan ibadah. Ikatan-ikatan tersebut seperti simpul yang digunakan oleh ahli sihir, oleh tukang sihir untuk mengganggu manusia. Dan ia digunakan oleh syaitan untuk menghalang manusia daripada bangun untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Imam An-Nawawi kaitkan pandangan pertama ini dengan apa yang tadi kita sebutkan, surah Qul a'udzu birabbil falaq. Pada ayat yang keempat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, min syarrin naffatsati fil 'uqad, dari kejahatan an-naffatsat, makhluk-makhluk yang meniup, fil 'uqad, pada simpul-simpul, pada ikatan-ikatan. Artinya mengikut kepada pandangan ini selari dengan tafsiran sebahagian ulama berkaitan dengan ayat keempat dari surah Al-Falaq, di mana di dalam surah Al-Falaq Allah Subhanahu wa taala ajarkan kita untuk meminta perlindungan kepada Allah. Meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari kejahatan makhluk-makhluk yang meniup pada ikatan-ikatan tersebut. Makhluk-makhluk yang meniup pada ikatan-ikatan untuk menyihir manusia, untuk mengganggu manusia. Berdasarkan kepada pandangan ini, kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, ia merupakan jampi yang diucapkan oleh syaitan. Artinya, ada 2 perkara yang dilakukan oleh syaitan mengikut kepada pandangan ini. Yang pertama, ada tali yang digunakan oleh syaitan untuk mengikat bahagian belakang kepala seorang hamba. Yang Al-Imam An-Nawawi mengatakan ikut kepada pandangan yang pertama, ia adalah ikatan yang hakiki. Dan yang kedua, berasaskan kepada hadis ini, syaitan membacakan sesuatu, meniupkan sesuatu, mengatakan sesuatu yang bermaksud, malammu masih panjang, tidurlah. Maka berdasarkan kepada pandangan ini, ia merupakan jampi yang diucapkan oleh syaitan yang memberikan kesan dalam melemahkan orang yang sedang tidur, sama seperti kesan yang diberikan oleh sihir. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada soalan, syaitan boleh melakukan ikatan walaupun dah baca ayat kursi dan kul sebelum tidur? Okey, apa yang disebutkan di dalam hadis ini, Rasulullah SAW tidak menyebutkan perkara itu ada pada semua orang. Rasulullah SAW menggunakan perkataan ahadikum, salah seorang di antara kamu, yang menunjukkan ada orang yang terkena perkara ini, ada yang Allah Subhanahu wa taala pelihara. Dalam hadis tadi, jika kita tengok kembali hadisnya, Rasulullah SAW bersabda, yaqidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum. Syaitan
mengikat ke atas belakang kepala salah seorang di antara kamu. Nah, di situ mengisyaratkan kepada kita, jika ini yang ada di dalam soalan, adakah ia berlaku kepada semua manusia, semua yang dah minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum tidur, orang yang sudah beribadah kepada Allah, membaca Al-Qur'an, solat witir sebelum tidur, dah berdoa kepada Allah sebelum tidur, dah memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW, jika kita membaca teks hadisnya, tidak menyebutkan bahwa perkara ini mesti terjadi pada semua orang. Tapi Rasulullah menggunakan perkataan ahadikum, salah seorang di antara kamu. Maknanya ada orang yang terkena gangguan syaitan seperti ini, dan ini kebanyakan orang. Ada juga orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan perlindungan. Kembali kepada kupasan Imam An-Nawawi, ini adalah pandangan yang pertama. Ikut kepada pandangan yang pertama ini, simpulan yang dilakukan ataupun ikatan yang dilakukan oleh syaitan adalah ikatan yang sebenar. Maknanya syaitan benar-benar melakukan perbuatan itu. Mengambil tali dan kemudian mengikat. Yang kedua, Yang kedua, syaitan akan membacakan sesuatu yang di dalam hadis Nabi SAW tadi, di antara yang disebutkan oleh syaitan adalah alaika lailun tawil farqud. Malammu masih panjang, tidurlah. Malammu masih panjang, tidurlah. Itu jampi yang dibaca oleh syaitan, bisikan yang dibaca oleh syaitan ketika dia melakukan perbuatan tersebut. Ini pandangan pertama, ini tafsiran pertama yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kita akan berpindah kepada tafsiran yang kedua. Tafsiran yang kedua ataupun pandangan yang kedua, ada yang berpandangan, ada yang berpendapat bahwa kemungkinan boleh jadi ia adalah satu perbuatan fizikal yang dilakukan oleh syaitan, seperti perbuatan tukang sihir yang meniup pada ikatan. Artinya mengikut kepada pandangan ini, pandangan ini, asas dari pandangan ini adalah tafsiran dari surah Al-Alaq tadi, surah Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, pada ayat min syarrin naffatsati fil uqad, dari kejahatan makhluk-makhluk yang meniup pada simpul-simpul. Pandangan yang kedua ini berasaskan kepada ayat tadi, ayat tersebut dalam surah Al-Falaq, maksudnya adalah tukang-tukang sihir, ahli-ahli sihir yang melakukan amalan tersebut di dalam sihir. Artinya perbuatan yang ada di dalam surah Al-Alaq ditafsirkan oleh sebagian ulama dengan maksud perbuatan yang dilakukan oleh tukang sihir. Jika perbuatan itu yang dilakukan oleh tukang sihir, maka apa yang dilakukan di dalam hadis ini, yang dilakukan oleh syaitan di dalam hadis ini, bukan perbuatan yang ada di dalam surah Al-Falaq. Surah Al-Falaq tengah bercerita, ikut kepada pandangan yang kedua. Tadi ikut kepada pandangan yang pertama, tidak memberikan penjelasan bahwa perbuatan tersebut adalah perbuatan yang dilakukan oleh tukang sihir, tapi boleh jadi memang syaitan yang membuat tali ikatan tersebut. Pada pandangan yang kedua ini, kita tengok terlebih dahulu ayat di dalam surah Al-Falaq, min syarrin naffatsati fil uqad, dari kejahatan tukang-tukang sihir yang meniup pada ikatan. Berarti ada tukang-tukang sihir yang meniup pada ikatan, dan ada hadis Nabi SAW yang Nabi SAW menyebutkan bahwa apabila salah seorang di antara kamu tidur, syaitan akan mengikat 3 ikatan pada belakang kepalanya, lalu membisikkan malammu masih panjang, maka tidurlah. Pandangan yang kedua ini menafsirkan hadis tadi dengan mengatakan bahwa apa yang dilakukan oleh syaitan sama seperti perbuatan yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir. Artinya, beza dengan pandangan yang pertama. Pandangan yang pertama, yang melakukan perbuatan di dalam surah Al-Falaq tadi adalah syaitan.
sedangkan di sini memahami bahwa ia adalah perbuatan yang dilakukan oleh tukang sihir, maknanya perbuatan yang dilakukan oleh tukang sihir dengan perbuatan yang dilakukan oleh syaitan adalah perbuatan yang sama. Secara hakikat, pandangan yang pertama dengan pandangan yang kedua, realitinya adalah sama. Perbezaannya dalam mentafsirkan ayat dalam surah Al-Falaq. Di mana pada pandangan yang kedua ini berpandangan bahwa kemungkinan ia adalah satu perbuatan fizikal yang dilakukan oleh syaitan seperti perbuatan yang dilakukan oleh tukang sihir yang meniup pada ikatan. Ini pandangan yang kedua. Kita melihat kepada pandangan yang ketiga, ada yang berpandangan bahwa ia bermaksud ikatan pada hati dan keazaman. Artinya ikut kepada pandangan yang ketiga ini, syaitan tidak mengambil apa-apa tali. Syaitan tidak mengikat apapun sesuatu pada belakang kepala seseorang. Tapi yang dilakukan oleh syaitan adalah bisikan kepada hati. Ikatan ke dalam hati dan kepada keazaman seseorang. Seolah-olah syaitan membisikkan ke dalam jiwa manusia dan berkata kepadanya, malam masih panjang untukmu, maka tundalah untuk bangun. Artinya pandangan yang ketiga ini berpandangan bahwa Nabi di dalam hadis tersebut tengah membuat satu kiasan. Artinya orang yang tidurnya lambat bangun bagaikan orang yang diikat oleh syaitan. Karena syaitan bukan mengikat kepalanya, tapi syaitan mengikat hati dan keazamannya. Ini pandangan yang ketiga. Pandangan yang keempat, ada juga yang berpandangan bahwa ia sebuah kiasan antara yang tiga dan keempat ini sama, yang digunakan untuk menggambarkan bagaimana syaitan melemahkan dan menghalang seseorang daripada bangun menunaikan sholat malam. Pandangan yang satu dengan pandangan yang kedua hampir sama, artinya kedua-duanya menyimpulkan bahwa syaitan benar-benar melakukan perbuatan itu, mengikat kepala seseorang. Sedangkan pandangan yang ketiga dan pandangan yang keempat sama, kedua-duanya berpandangan bahwa syaitan tidak mengikat apapun. Yang diikat adalah hati dan keazaman manusia. Perbezaan antara yang ketiga dengan keempat, pandangan yang ketiga mengatakan bahwa syaitan mengikat hati dan keazaman. Sedangkan pandangan yang keempat berfokus kepada ia adalah keadaan di mana syaitan membisikkan kepada manusia untuk melemahkan dan menghalang seseorang daripada bangun untuk menunaikan sholat malam, untuk melaksanakan qiyamul lail. Kemudian kita masuk kepada bahagian pertengahan hadis ini. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Fa in istayqadha." Lalu apabila dia terjaga, fa dzakarallaha ta'ala, lalu mengingati Allah Ta'ala, in halat uqdah, maka terulailah satu ikatan. Ini Al-Imam An-Nawawi akan kupas perkara ini. Al-Imam An-Nawawi akan mengupas apa maksud dari apabila dia terjaga, lalu mengingat Allah Ta'ala, maka terulailah satu ikatan. Kita akan kupas ketika sampai kepada apa yang nanti disampaikan oleh Imam An-Nawawi. Jika dia berwudu, terurailah lagi satu ikatan. Dan jika dia mendirikan salat, terurailah seluruh ikatannya. Maka hari tersebut dia akan memulakan pagi hari dalam keadaan cergas, dalam keadaan bersemangat, lagi baik hatinya, baik jiwanya. Wa illa, jika tidak melakukan tiga perkara yang dinasihatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini, asbaha khabisan nafsi kaslana. Dia akan masuk dalam waktu pagi dalam keadaan berjiwa buruk, lagi malas. Dalam hadis ini ada tiga perkara yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang jika seorang hamba melakukan tiga perkara ini, maka dia akan bangun pagi dalam keadaan bersemangat, bangun pagi dalam keadaan jiwanya baik. Jika tidak, maka paginya dia akan memulakan hari tersebut dalam keadaan jiwa tak baik, dalam keadaan malas. Tapi
Dari 3 perkara yang disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita semua tahu ada 2 perkara yang tak boleh dilakukan oleh sebahagian orang Islam. Ada 2 perkara yang tidak boleh dilakukan oleh kaum perempuan yang tengah berada dalam keadaan uzur, kaum perempuan yang tengah berada dalam keadaan haid misalnya. Dia tak berwudu, dia tidak mendirikan sholat. 2 perkara ini di antara 2 perkara yang tak boleh dilakukan oleh perempuan yang tengah haid. Betulkah perempuan yang tengah haid tak boleh melakukan ibadah wudu? Betul, perempuan yang tengah haid tidak boleh melakukan ibadah wudu. Betulkah orang yang tengah haid tidak boleh melakukan salat? Betul. 2 perkara ini di antara perkara yang ditegah, di antara perkara yang dilarang untuk dilakukan oleh perempuan yang tengah berada dalam keadaan haid. Jika demikian, maka adakah perempuan yang tengah berada dalam keadaan haid akan sentiasa berada dalam keadaan malas dan jiwanya buruk karena dia tidak mampu untuk melakukan satu perkara yang disebutkan ataupun 2 perkara yang disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis ini? Perlu kita ketahui bahwa orang yang melakukan perkara yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dinamakan sebagai orang yang melakukan ketaatan, dan orang yang meninggalkan perkara yang dilarang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga dinamakan sebagai orang yang melakukan ketaatan. Sehingga di sini kita perlu memahami bahwa perempuan yang tengah haid, ketaatan dia di dalam agama bukan dengan cara mendirikan salat. Perempuan yang tengah haid, ketaatan dia di dalam agama bukan dengan mengambil air wudhu. Ketaatan dia di dalam agama adalah dengan meninggalkan perkara tersebut. Artinya dengan melakukan satu perkara yang disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka telah tertunaikan apa yang dituntut ke atasnya untuk dia lakukan. Maka kita akan tengok beberapa kupasan yang lain dari Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala berkaitan dengan bahagian akhir hadis ini. Al-Imam An-Nawawi mengatakan, dan di dalam hadis ini terdapat beberapa pengajaran, terdapat beberapa faedah. Di antaranya, yang pertama adalah galakan untuk mengingat Allah. Galakan untuk berzikir kepada Allah ketika bangun daripada tidur. Dan perkara ini berlaku untuk semua orang yang perempuan yang tengah berada dalam keadaan haid ataupun orang yang tengah berada dalam keadaan suci. Galakan untuk mengingat Allah Ta'ala, berzikir ketika bangun dari tidur. Kemudian Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala uraikan, perincikan poin ini dengan mengatakan, mengenai perkara ini, terdapat zikir-zikir khusus yang masyhur di dalam riwayat-riwayat yang sahih, dan aku, yaitu Al-Imam An-Nawawi, telah menghimpunkan zikir-zikir tersebut beserta beberapa perkara yang berkaitan dengannya di dalam satu bab khas di dalam kitab Al-Azkar. Kita semua tahu Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menyusun satu kitab yang beliau namakan Al-Azkar. Di dalam kitab tersebut, Imam An-Nawawi banyak menghimpunkan doa-doa, zikir-zikir yang diriwayatkan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya adalah hadis-hadis yang berkaitan dengan zikir ketika bangun dari tidur. Ada 2 poin utama yang ingin disampaikan oleh Imam An-Nawawi pada pembahasan ini, yaitu walau bagaimanapun beliau mengatakan fadilat ini, keutamaan membaca zikir ketika bangun dari tidur tidak terhad kepada zikir tertentu sahaja. Maksudnya, apabila seorang bangun dari tidur, apapun ucapan yang menunjukkan zikir kepada Allah, mengagungkan Allah, membesarkan Allah, pujian kepada Allah, apa sahaja yang dia baca, apa sahaja yang dia sebut, sudah dikira sebagai orang yang memulakan harinya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika dia bangun dan mengucapkan Alhamdulillah, berarti dia bangun dengan memulakan hari dengan berzikir kepada Allah.
jika dia terbangun, jika bangun dan mengucapkan Bismillah atau Bismillahirrahmanirrahim, maka dia telah memulakan harinya dengan menyebut nama Allah, dengan berzikir kepada Allah. Jika yang diucapkan Masya Allah, jika yang diucapkan adalah Subhanallah, jika yang diucapkan adalah La haula wa la quwwata illa billah, jika yang diucapkan adalah La ilaha illallah, jika yang diucapkan adalah Astaghfirullah, jika yang diucapkan adalah A'udzu billahi minasyaitonir rajim, semua itu adalah bahagian dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini poin pertama yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi di sini. Artinya, fadilat yang disebutkan di dalam hadis ini tidak sahaja bagi orang yang membaca zikir khusus ketika bangun dari tidur. Beliau mengatakan fadilat ini tidak terhad kepada zikir tertentu sahaja. Kita masuk pada poin yang kedua, namun zikir-zikir yang maksur, zikir-zikir yang secara khusus diriwayatkan daripada Nabi SAW untuk kita baca ketika kita terjaga, ketika kita bangkit, ketika kita bangun dari tidur adalah lebih utama. Di antara zikir yang masyhur, di antara zikir yang maksur, perkataan maksur maksudnya adalah diriwayatkan daripada Nabi SAW yang tentunya lebih utama untuk kita baca dibandingkan dengan apa-apa zikir yang lain. Di antaranya adalah Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang menjelaskan tentang zikir yang cantik untuk kita baca ketika kita bangkit dari tidur, ketika kita terjaga dari tidur. Alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah yang ahyana, telah menghidupkan kami. Ba'dama amatana, selepas dia mematikan kami. Wa ilaihin nusyur, dan hanya kepadanya kami dibangkitkan. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sering membahas, kita sering mengajarkan bahwa jika Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita zikir-zikir tertentu untuk kita baca pada keadaan-keadaan tertentu, maka itu adalah zikir yang paling utama. Itu adalah zikir yang paling baik untuk kita baca berasaskan kepada apa yang disampaikan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Tapi jika kita terlupa, tapi jika kita tak ingat, tapi jika kita tak hafal zikir yang khusus tadi, maka kita boleh membaca apa-apa zikir, misalnya dengan menyebut nama Allah, misalnya dengan mengucapkan Bismillah, atau Bismillahirrahmanirrahim, atau apa jua zikir yang kita tahu bahwa ia menyebut nama Allah, mengagungkan Allah, membesarkan Allah, memuliakan Allah. Inilah kefahaman yang dihimpunkan dari hadis-hadis Nabi SAW. Nabi mengajarkan tentang zikir bangkit dari tidur. Tapi dalam hadis ini Nabi SAW tahu bahwa keadaan seorang hamba ketika dia bangkit dari tidur, ketika dia terjaga dari tidurnya, tidak selalu dia akan terus teringat apa zikir khusus yang patut dibaca ketika dia bangkit dari tidur. Maka dalam keadaan seperti itu, dia boleh membaca apa-apa zikir yang dia ingat. Dia boleh baca Alhamdulillah, dia boleh baca Subhanallah, dia boleh baca La ilaha illallah, dia boleh baca La haula wa la quwwata illa billah. Apa sahaja lafaz-lafaz yang terkandung di dalamnya memuji Allah, membesarkan Allah, berlindung kepada Allah, mengagungkan Allah, menyebut nama Allah, itu semua adalah bahagian dari zikir. Kemudian kupasan lain dari Al-Imam An-Nawawi berkaitan dengan hadis yang tadi kita baca adalah di dalam hadis ini juga terdapat galakan yang kuat untuk berwudu, mendirikan salat, untuk berwudu dan mendirikan salat pada waktu tersebut, yaitu sebaik sahaja bangun dari tidur,
sebaik saja terjaga dari tidur. Ini susunan 3 perkara yang patut kita mulakan ketika kita bangun dari tidur. Sehingga dalam keadaan seperti ini, apa yang menjadi kebiasaan dari sebagian orang ketika bangun dari tidur, perkara yang pertama dia akan lakukan adalah tengok notification dalam smartphone dia. Sudah tentu ia adalah perkara yang tidak sepatutnya kita sebagai orang yang mahu bersemangat untuk mengamalkan sunnah Rasulullah SAW untuk melakukannya. Perkara itu boleh menunggu masa. Tapi apa yang digalakkan oleh Rasulullah SAW 3 perkara utama untuk memastikan bahwa kita memulakan pagi tersebut, memulakan hari tersebut dalam keadaan nasyitan thayyiban nafsi, dalam keadaan bersemangat, dalam keadaan jiwa kita, hati kita baik, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan masuk kepada hadis yang kedua, yaitu hadis yang ke-136. Seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, boleh terus buka mikrofon dan bertanya atau tulis soalan di dalam ruangan komen. Kita masuk pada hadis yang kedua, hadis yang ke-136. Hadis ini diriwayatkan daripada Ibnu Umar. Nama beliau adalah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dan daripada Abdullah bin Umar, wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatul laili masna masna. Salat malam itu 2 rakaat, 2 rakaat. Salatul laili masna masna. Dan ini adalah jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh para sahabat bagaimana salat malam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan salat malam 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi kita semua tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang salat malam lebih dari 2 rakaat dengan 1 salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah diriwayatkan salat 3 rakaat dengan 1 salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salat 4 rakaat 1 salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salat 5 rakaat dengan 1 salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan salat 8 rakaat dengan 1 salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan salat 9 rakaat dengan 1 salam. Jika demikian, adakah bermaksud apa yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bersalahan dengan perbuatan? Bolehkah seseorang mengajarkan sesuatu tapi perbuatannya bersalahan dengan apa yang diucapkan? Di sini ada satu kaidah di dalam hukum hakam yang mesti kita fahami. Yang pertama, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah apa yang disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada berupa ucapan, perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana ada orang yang melakukan satu perbuatan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan komen yang buruk, tidak memberikan sikap yang buruk terhadap perbuatan yang dilakukan oleh orang tersebut, meskipun dia melakukan perbuatan itu diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua perkara-perkara itu adalah bahagian dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika perkara-perkara tersebut sabit dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia tidak menunjukkan adanya percanggahan, tapi ia menunjukkan kepada kita adanya kepelbagaian, adanya banyak cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan agama ini Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita banyak keluasan dan banyak kelapangan. Jika demikian, jika kita tahu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan salat malam 2 rakaat, 2 rakaat. Oke, sekejap.
Oke, jika kita tahu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini mengatakan bahwa salat malam adalah dua rakaat. Tapi kita pun tahu bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam pernah salat 4 rakaat satu salam, 9 rakaat satu salam. Mana satu yang lebih utama? Adakah yang lebih utama apa yang diucapkan oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam atau mengikuti perbuatan yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam? Ini pun perlu kita pahami. Perlu kita pahami apa yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam adalah perbuatan yang terbaik. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam adalah perbuatan yang terbaik. Terbaik bagi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam suruh kita untuk buat itu yang terbaik untuk kita. Perbuatan yang Nabi buat adalah perbuatan yang terbaik untuk Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam suruh kita untuk melakukannya, ia adalah perbuatan yang terbaik untuk umatnya. Maka di sini kita paham bahwa ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengatakan salat malam 2 rakaat, meskipun banyak riwayat yang menunjukkan bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam salat malam dalam satu kali salam lebih dari 2 rakaat, ia menunjukkan bahwa perbuatan yang Nabi Shallallahu alaihi wasallam adalah terbaik bagi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Perbuatan kita yang terbaik adalah ikut apa yang Nabi suruh. Sebab kita diperintahkan untuk taat kepada apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Itu perkara yang pertama. Dan yang kedua, ia menunjukkan kepada apa yang tadi kita simpulkan bahwa di dalam agama Allah memberikan kelapangan, memberikan keluasan sehingga kita hakikatnya diberikan pilihan. Adakah kita mahu melakukan yang lebih utama, yaitu salat 2 rakaat, atau kita mahu melakukan sebagaimana apa yang Nabi buat, itu terbaik bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi bukan terbaik untuk kita. Yang terbaik bagi kita tetap apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita melakukannya. Dan banyak di dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam perkara-perkara yang bentuknya sama seperti ini. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam misalnya melarang para sahabatnya untuk menyambung puasa. Apa maksud menyambung puasa? Maksudnya adalah berpuasa beberapa hari tanpa makan dan minum. 3 hari tidak makan dan tidak minum. 4 hari tidak makan dan tidak minum. Berpuasa al-wisal. Itu pernah dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita ditanya, itu adalah perbuatan yang terbaik bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita sebagai umatnya, kita justru dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk melakukan perbuatan tersebut. Jika kita melakukannya dengan alasan mahu ikut apa yang Nabi buat, justru kita melakukan perkara yang tidak sepatutnya. Maka kita boleh paham bahwa apa yang diucapkan, diperintahkan, dikatakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu yang lebih utama untuk kita lakukan sebagai umatnya. Dan perbuatan yang Nabi lakukan adalah perbuatan yang terbaik. Terbaik bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang tentunya tidak dapat dibandingkan dengan perbuatan kita. Jika kita melakukan benda yang sama macam Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak akan dikatakan bahwa kita telah sama dengan Nabi. Sebab terbaik tersebut adalah terbaik bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita buat, tak mesti darjah kita, pahala kita, keutamaan yang kita dapatkan sama seperti apa yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dapatkan. Wa an Ibnu Umar, dan daripada Ibnu Umar, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatul laili, salat malam itu masna, dua. Maksudnya 2 rakaat. Ini kesimpulan yang tadi kita sebutkan, ianya diperincikan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam Syarah Sahih Muslim. Beliau mengatakan, hadis ini menjelaskan mengenai perkara yang paling utama. Hadis ini menjelaskan tentang perkara yang paling utama, yaitu
Memberi salam bagi setiap 2 rakaat. 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. Sama ada solat sunat pada waktu malam maupun siang. Solat duha yang paling utama 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. Adalah digalakkan untuk memberi salam bagi setiap 2 rakaat. Itu yang lebih utama. Kenapa lebih utama? Sebab itu jawaban Nabi ketika ditanya oleh para sahabat bagaimana melakukan sholat sunat tersebut. Walau bagaimanapun, sekiranya seseorang menghimpunkan beberapa rakaat hanya dengan 1 salam, 3 rakaat 1 salam, 4 rakaat 1 salam, 6 rakaat 1 salam, 8 rakaat 1 salam, atau dia melakukan sholat sunat hanya dengan 1 rakaat saja, sholat witir 1 rakaat bukan 2 rakaat, maka ianya dibolehkan. Itu yang tadi kita simpulkan, ia dibolehkan. Kenapa dibolehkan? Sebab Nabi buat. Mustahil Nabi melakukan perkara yang bersalahan dengan agama. Tapi karena perkara tersebut dilakukan oleh Nabi SAW menunjukkan perbuatan itu boleh untuk kita contohi, boleh untuk kita ikuti. Adapun yang terbaik adalah apa yang Rasulullah SAW suruh kita, apa yang Rasulullah SAW galakkan kita untuk melakukannya. Ini hadis yang kedua, hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kesimpulannya salat sunnah di malam hari, salat sunnah di siang hari yaitu salat duha, lebih utama adalah 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Itu yang lebih utama. Ketika dikatakan itu yang lebih utama, maka ia tidak bermaksud tidak boleh kita sholat lebih dari 2 rakaat dengan 1 salam. Boleh. Jika kita buat, ia merujuk kepada perbuatan Nabi SAW. Jika kita sholat 2 rakaat, ianya merujuk kepada apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Mana satu yang lebih utama? Apa yang Nabi sabdakan atau apa yang Nabi buat? Yang Nabi buat lebih utama bagi Nabi. Yang Nabi buat lebih utama bagi Nabi. Bukan yang Nabi buat lebih utama untuk kita. Yang Nabi buat lebih utama. Lebih utama bagi Rasulullah. Sedangkan bagi kita umatnya, yang lebih utama adalah apa yang Nabi suruh. Apa yang Nabi ucapkan. Apa yang Nabi katakan kepada kita. Karena Rasulullah SAW akan melakukan banyak perkara yang berbeza dengan apa yang sepatutnya dilakukan oleh umatnya, karena selalunya Rasulullah SAW ingin agar umatnya melakukan kebaikan yang lebih mudah, sehingga lebih mudah bagi mereka untuk istiqamah. Dan itu yang nanti kita pahami pada 2 hadis yang di belakang ini. Artinya Rasulullah SAW kenapa Nabi buat perkara yang lebih susah dibandingkan dengan apa yang kita lakukan. Kenapa kita tidak katakan buat ikut cara Nabi itu yang terbaik? Kenapa tak cakap macam itu? Kita kena paham bahwa apa yang Nabi buat itu terbaik bagi Nabi. Apa yang Nabi suruh kita buat itu terbaik bagi umatnya. Dua-dua baik. Itu terbaik bagi Nabi, ini terbaik bagi kita umatnya. Kita akan tengok balik. Hadis yang ke-137, ini nak menegaskan tentang perkara tersebut, menegaskan bahwa Nabi SAW dia selalunya melakukan ibadah yang lebih berat dibandingkan dengan apa yang Nabi SAW galakkan umat untuk lakukan. Sebab kita digalakkan untuk melakukan amal ibadah yang kita mudah untuk istiqomah melakukannya. Hadis yang ke-137 kita bahagi hadisnya menjadi 2 bahagian. Pada bahagian yang pertama, wa'an Abdullah bin Amr bin al-As, daripada Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma. Abdullah sahabat Nabi dan ayah beliau Amr bin al-As juga sahabat Nabi radhiyallahu anhuma. Abdullah mengatakan, qala li Rasulullah telah bersabda
Rasulullah telah berkata kepada, artinya apa yang diceritakan di dalam hadis ini adalah pengalaman pribadi Abdullah bin Amr bin Al dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang disebutkan dalam hadis ini pada awal mulanya tak ada kena mengena dengan orang lain, ia adalah perkara antara dia dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi karena hukum hakam yang ada di dalam hadis ini boleh difahami dan digunakan pakai oleh orang ramai, maka Abdullah bin Amr bin Al-As kongsikan hadis ini kepada kita. Rasulullah telah bersabda kepadaku, "Alam ukhbar annaka tasumun nahar." Adakah benar apa yang dikhabarkan kepadaku? Adakah benar apa yang diberitakan kepadaku? Siapa yang suka cerita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam benda ini? Yang cerita salah seorang dari dua orang. Sama ada istri kepada Abdullah bin Amr bin Al-As atau ayahnya, yaitu Amr bin Al-As. Dua orang ini sangat sayang kepada Abdullah. Istri kepada Abdullah sangat sayang kepada dia, demikian juga ayahnya. Bahkan istri tersebut adalah pilihan ayahnya. Ayahnya yang menikahkan dia dengan perempuan tersebut. Dua orang ini sangat sayang kepada Abdullah bin Amr bin Al-As, maka ketika keadaan dia di rumah tidak baik-baik saja, maka mereka akan datang meminta bantuan kepada Rasulullah SAW untuk membetulkan keadaan di rumah tangga mereka. Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma berpuasa setiap hari. Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma berpuasa setiap hari. Dan setiap malam, sepanjang malam, dia tidak akan tidur. Dia akan sholat sepanjang malam. Bayangkan, setiap hari berpuasa, setiap malam sholat malam, sepanjang malam. Maka bila masa dia rehat, bila masa dia menunaikan tanggung jawab dia sebagai seorang suami, menunaikan tanggung jawab dia kepada tetamunya, menunaikan tanggung jawab dia kepada sahabat-sahabatnya, kepada ahli keluarga, maka karena kebimbangan akan keadaan ini, istri kepada Abdullah bin Amr bin Al-As ataupun ayahnya ataupun kedua orang ini datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menceritakan tentang perkara ini, sebab satu-satunya orang yang mampu untuk memberikan nasihat kepada Abdullah bin Amr bin Al-As adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah berkata, adakah benar apa yang dikabarkan kepadamu bahwa engkau berpuasa pada siang hari? Artinya setiap hari, kecuali hari raya, kecuali hari tasyrik, setiap hari yang lain dia akan berpuasa. Wa taqumul lail, dan bangun untuk sholat malam pada malam hari. Setiap malam, sepanjang malam akan sholat malam. Faqultu, bala ya Rasulullah. Maka aku menjawab, Abdullah bin Amr bin Al-As menjawab, benar ya Rasulullah. Qal, Nabi SAW bersabda, fala taf'al, jangan engkau buat benda macam itu. Sum wa aftir, berpuasalah dan berbukalah. Ada hari yang engkau berpuasa, ada hari yang engkau berbuka. Nabi SAW nasihatkan untuk dia berpuasa 3 hari setiap bulan. Nabi SAW ketika Abdullah bin Amr bin Al-As menolak, ya Rasulullah, biarkanlah aku menikmati masa mudaku, biarlah aku banyak berpuasa ya Rasulullah. Kata Nabi SAW, puasalah puasa Nabi Daud, 1 hari berpuasa, 1 hari tak berpuasa, sebaik-baiknya puasa adalah puasa Nabi Daud. Itu nasihat Nabi kepada Abdullah bin Amr bin Al-As. Sum wa aftir, berpuasalah dan berbukalah. Ada hari yang kau berpuasa, ada hari yang kau berbuka. Waqum wanam, bangunlah untuk sholat malam dan tidurlah. Ada masa yang engkau tertidur, ada masa yang engkau tidur, ada masa yang engkau bangun untuk sholat. Fa inna li jasadika 'alaika haqqan, karena sesungguhnya tubuh badanmu mempunyai hak ke atas dirimu. Artinya jika kita baca sambungan dari hadis ini, Nabi SAW juga menyebutkan ahli keluargamu,
ada hak ke atas dirimu. Tetamumu, orang-orang yang datang ke rumahmu, ada hak ke atas dirimu. Bayangkan, jika kita pergi ke rumah Abdullah bin Amr bin Al-As pada ketika itu di siang hari, memang sama ada tidak akan dihidangkan jamuan apapun sebab dia sentiasa berpuasa, atau dia hidangkan kepada kita jamuan tapi dia sendiri tak makan. Artinya Nabi SAW menegaskan kepada Abdullah bin Amr bin Al-As bahwa tetamumu pun ada hak ke atas dirimu. Al-hadis bitulihi, sehingga ke penghujung hadis ini, hadisnya panjang, tapi apa yang nak difokuskan oleh Al-Imam Ibnul Mulaqin adalah bahwa sebagaimana yang disimpulkan di sini oleh Al-Imam An-Nawawi, dimakruhkan sholat sepanjang malam secara berterusan. Dimakruhkan sholat sepanjang malam secara berterusan berdasarkan kepada hadis ini. Apa maksud dimakruhkan? Maknanya perkara itu adalah perkara yang dilarang di dalam agama, tapi tak sampai haram. Ia perkara yang dimakruhkan, perkara yang tidak disukai dalam agama, perkara yang lebih utama untuk kita tak buat. Dimakruhkan sholat sepanjang malam secara berterusan. Ini memberikan kepada kita dua kefahaman. Yang pertama, mesti ada waktu kita berehat di malam hari. Mesti ada waktu berehat kita di malam hari, ada waktu yang kita tidur, ada waktu yang kita sholat malam. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, perkataan Al-Imam An-Nawawi secara berterusan, ia bermaksud boleh sekali-sekala di dalam kehidupan kita ada malam yang kita memang tak tidur. Boleh, yang tak boleh secara berterusan. Contoh, masuk bulan Ramadan di 10 malam terakhir, malam yang kita jangkakan adalah malam ganjil, malam Al-Qadar, Lailatul Qadar, maka kita tidak tidur di malam itu. Sholat. Artinya perkara itu tidak dilarang. Nabi SAW pun pernah menghidupkan malam di bulan Ramadan dan tidak tidur. Tapi sepanjang tahun buat macam itu adalah perkara yang dimakruhkan. Maka kita memahami dari apa yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi dua perkara. Yang pertama, di malam hari patutnya ada masa untuk tidur, ada masa untuk sholat. Yang kedua, tidak mengapa jika dalam satu tahun ada masa-masa tertentu yang kita tak tidur malam, kita isi dengan ibadah, zikir, dan sholat. Itu maksud dari dimakruhkan sholat sepanjang malam secara berterusan. Berterusan, makna yang pertama, tak tidur malam. Makna yang kedua, setiap malam sepanjang tahun. Berdasarkan kepada hadis Abdullah bin Amr bin Al-As ini. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan masuk kepada hadis yang keempat, hadis yang terakhir yaitu hadis yang ke-138, masih diriwayatkan oleh orang yang sama yaitu Abdullah bin Amr bin Al-As, wa anhu aidan, dan daripada beliau juga yaitu Abdullah bin Amr bin Al-As, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Abdullah, wahai Abdullah, la takun misla fulan. Janganlah kamu menjadi seperti si fulan. Kana yaqumul lail thumma tarakah. Dahulu dia sentiasa bangun untuk sholat malam, kemudian dia meninggalkannya, tidak lagi sholat malam." Ini menjelaskan bahwa Nabi memang galakkan Abdullah bin Amr bin Al-As untuk istiqamah, tapi bukan dalam bentuk yang melampau seperti tadi. Nabi SAW galakkan dia untuk melakukan sholat malam dengan istiqamah, dengan cara yang i'tidal, dengan cara yang seimbang, dengan cara yang iqtisad, tidak melampau dan tidak berlebihan. Sehingga berasaskan kepada hadis ini, Imam An-Nawawi memberikan penjelasan. Dan di dalam hadis lain disebutkan, amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah amalan yang dilakukan secara berterusan. Amalan yang kita lakukan secara istiqamah, meskipun amalan tersebut dipandang kecil,
dipandang remeh, dipandang sedikit. Itu lebih baik dibandingkan dengan melakukan perbuatan yang besar, perbuatan yang banyak, kemudian kita tinggalkan. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala telah mencela satu kaum yang memperbanyakkan ibadah pada mulanya, kemudian mereka mengabaikan dan meninggalkannya. Jika kita terasa dengan apa yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi ini, sebab dulu bulan Ramadan kita rajin, kemudian semua kita tinggalkan, itu menunjukkan bahwa kita telah melakukan satu perkara yang kurang utama. Yang utama adalah buatlah amalan yang kita boleh untuk beristiqomah melakukannya. Wallahu ta'ala a'la wa alam, ini yang boleh kita kupas, ini yang boleh kita pelajari dalam pertemuan kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari menambah kefahaman. Semoga apa yang kita fahami memperbaiki amalan. Semoga apa yang kita amalkan menjadi amalan yang berterusan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Seperti biasa sebelum kita tutup, ada sesiapa yang ada apa-apa soalan? Oke, jika tidak, syukron. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.